إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apre ki nou finn aprann bann item ki ena zakat e komie zakat ena lor sak sa bann item la, nou explikasion azordi se konsernan bann ki merit zakat. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Sourat Tawbah, verse 60, Allah subhanahu wa ta'ala li finn dekrir kisannla ki merit zakat. Allah dir, "إنما الصدقات للفقراء." Sertennman, sadaqa, zakat, li pou bann pov, bann foukara, bann pov, والمساكين, pou bann miskin. E nou pou aprann ki diferans ena ant le de. والعاملين عليها, pou bann ki travay ladan. والمؤلفة قلوبهم, bann ki nou ena lespwar pou gagn zot leker. وفي الرقاب, pou liber bann esklav. والغارمين, bann ki zot finn pran responsabilite pou ranbours enn det. وفي سبيل الله, dan semin Allah. وابن السبيل, pou bann vwayazer. E tousala ena bann detay ki nou pou aprann, inshallah. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki li mansionn sa wit kategori dimoun la, nou redir se bann pov, bann miskin, bann ki travay, bann ki nou ena lespwar pou gagn zot leker, pou liber bann esklav, bann ki andete dan semin Allah e bann vwayazer. Apre ki Allah subhanahu wa ta'ala li fini mansionn sa wit la, li dir, "فريضة من الله." Li dir sa se enn obligasion depi Allah subhanahu wa ta'ala. E kan Allah azza wa jal, li pe dir, "فريضة من الله", se enn obligasion depi Allah subhanahu wa ta'ala, par sa nou konpran ki nou pa gagn drwa azoute ladan. Seki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li finn deside pou li donn zakat, ki bann ki merit zakat finn deside par Allah subhanahu wa ta'ala, kone bann frer e bann ser ki dan iman, nou napa gagn drwa sorti andeor sa wit kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer mansion dan sa ayat Koran. Akoz sa Allah dir, "فريضة من الله", se enn obligasion depi Allah subhanahu wa ta'ala. E sa lalwa la, baze lor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir sa, li dir, "والله عليم حكيم." Allah li alim, li selwi ki konn tou. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone li ki bann ki merit zakat. E li konn sa plis ki nou, san okenn dout. Ki fer? Parski se li ki finn kre nou, e li, li konn nou realite plis ki nou, nou konn noumem. "والله عليم", Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki konn tou, alor par konesans ki li ena, li finn swazir pou konsernan zakat, bann ki merit zakat, se zis sa wit kategori la. Hakim, selwi ki saz, sa lalwa, setadir Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn swazir sa wit kategori dimoun la pou zot gagn zakat, kone ki li finn, sa lalwa la finn et swazi par Allah subhanahu wa ta'ala, baze lor sazes ki Allah azza wa jalla li ena. Pena okenn linzistis anver personn dan seki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir dan sa lalwa la, e se enn obligasion depi Allah, nou antan ki enn esklav pou Allah, nou oblize aksepte sa kom enn lalwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, e nou napa al ouver laport la an gran, nou al distribie zakat pou bann ki napa merit zakat. Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, li dir, konsernan tafsir sa ayat la, li dir, لما ذكر تعالى اعتراض المنافقين الجهلة على النبي صلى الله عليه وسلم ولمزهم إياه في قسم الصدقات. Li dir kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer mansion lopozision de bann munafik ki ignoran, bann la finn opoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan fason ki li ti pe distribie zakat e zot finn met tas lor li. بين تعالى أنه هو الذي قسمها. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe eklersi ki se li ki finn swazir pou distribie zakat dan sa fason la. Setadir se li ki finn swazir bann ki merit zakat. وبين حكمها, e Allah subhanahu wa ta'ala finn eklersi so lalwa. وتولى أمرها بنفسه, e Allah subhanahu wa ta'ala limem, li finn pran laresponsabilite pou li dir kisannla ki merit zakat. ولم يكل قسمها إلى أحد غيره. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn konfie sa distribision zakat la a enn lot apart li. Setadir Allah subhanahu wa ta'ala, li ki finn deside kisannla ki merit zakat, sa wit kategori la, apart li, pena personn ki ena ledrwa azout kikenn ladan, oubien retir kikenn ladan. Mem nou, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti ena sa drwa la pou fer sa. Baze lor la, bann frer, kouma nou pou al aprann, kone ki ena zis sa wit kategori la ki merit zakat, apart sa, pena bann lezot ki zot merit zakat. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn mansionn sa wit kategori la, kone bann frer e bann ser, li pa obligatwar lor nou pou kan nou pe tir zakat, setadir nou partaz nou zakat a tou le wit kategori. Setadir nou bizin rod nou zakat, kan nou ena 8000 roupi zakat, atansion, nou al panse ki ena 1000 mo bizin donn enn ki fakir, 1000 mo donn enn ki miskin, mo donn 1000 pou bann ki travay, mo donn 1000 pou gagn leker, mo donn 1000 pou liber esklav, mo donn 1000 pou bann ki andete, mo donn 1000 dan semin Allah e mo donn 1000 pou enn vwayazer. Non. Setadir si, par exanp, mo ena 8000 zakat, 8000 roupi zakat pou tire, mo konn enn fakir oubien enn miskin, li posib ki mo partaz li zis an de. Setadir, mo zakat, mo pa oblize partaz tou le wit kategori. Mem mo pran mo zakat, mo donn enn parmi sa wit kategori la, li pa enn problem. Pou inportan, se lasom ki mo tire kom zakat, li finn et distribie ant sa bann, setadir ant enn parmi sa bann ki finn fer mansion dan sa hadith. Seki inportan, se enn parmi sa bann ki finn fer mansion la, se zot ki gagn sa zakat la. Li kav tou le wit, li kav de ladan, li kav enn ladan, li kav trwa ladan, me seki inportan, li form parti de sa kategori ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer mansion. Nou al aprann sertin bann detay konsernan sa wit kategori la, bann detay ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Premierman, konsernan bann fakir. E ki vedir enn fakir? Enn fakir se enn pov, setadir selwi ki li pena nanye mem, oubien li ena bien tigit e larzan. Li ena bien tigit. Setadir, li enn personn ki swa li pena nanye mem, ouswa li pena preske nanye, li ena bien tigit. Sa apel sa enn pov. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn miskin. Ki vedir miskin? Miskin se, pou nou konpran li dan nou langaz, se selwi ki pa kav zwenn de bout. Setadir, li ena enn som larzan. Par exanp, li pe kav pe travay, sipa li pe gagn 5000 roupi lape, par exanp. Me selman so depans par mwa se 8000 roupi. Setadir, li pa pou kapav. 8000 roupi la, pena sorti de la, li ena madam, li ena zanfan, lot, lot, san okenn gaspiyaz, san okenn extravagans, li an bezwin 8000 roupi pou li kapav kouver so bann depans. Sa nou apel sa enn miskin. Li pena sifizaman larzan pou li kouver so depans pandan enn mwa, malgre ki li ena enn som, li ena enn som larzan ki pe rantre sak mwa. Konsernan pov, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, li dir, "La tahillu sadaqatu li ghaniyin, wala li dhi mirratin sawiyin." Li dir zakat li pa halal pou enn ki ris. E ni li halal pou enn ki for e li an bonn sante. Savedir enn dimoun ki pe zwir lasante e li for, li ena kouraz, li pa merit zakat. E enn ki ris. Savedir, par sa nou konpran ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li ankouraz nou, eski li ankouraz nou pou demande, oubien li ankouraz nou pou travay? Li ankouraz nou pou nou travay. Letan kapav, nou travay. E sa se bann profet, malgre zot bann meyer dimoun, zot mem zot finn fer sertin bann travay. E Lislam finn ankouraz nou pou nou travay e non pli pou nou tal tal lame. Sa enn kalite ki nou bizin, e enn mizilman, anverite, li bizin pli kontan pou li tir zakat olie ki li pran zakat. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, "Al-yadul ulya khayrun wa ahabbu ila Allahi min al-yadis sufla." Li dir enn lame ki ot, savedir enn lame ki done, li meyer. E Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan sa ki enn lame ki anba, savedir enn lame ki pe pran, savedir enn lame ki done, li meyer ki enn lame ki pe pran. Nou, nou bizin, selon nou kapasite, inportan se nou pe fer zefor pou nou travay, pou nou gagn nou rises. Si nou vinn parmi bann ki zakat obligatwar lor nou, pena dout ki sa li meyer. Me sa napa vedir, bann frer, si enn dimoun li pe fer zefor mem, oubien li finn gagn sertin problem dan so lavi, par exanp, ena dimoun malad, ena dimoun ena bann anpesman kot li pa kapav fer, li pa kapav travay. Nou kone sa kategori dimoun la. E alhamdulillah, sa lalwa ki apel zakat la, montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wallahu alimun hakimun." Apre ki Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan sa bann ki merit zakat la, ki li dir, "Wallahu alimun hakimun." Allah, li selwi ki konn tou, li selwi ki saz. E vreman, nou pa pou kapav ignor sa kategori dimoun ki pa kapav travay la. Nou pa pou kapav ignor sa kategori dimoun ki li pe travay, li pe fer zefor, me selman li pena enn bon pos travay, li pa'nn aprann oubien li feb dan kote akademik. Nou koz dan lepok azordi, si ou pena enn bon sertifika, ou pa gagn enn bon travay, ou pena enn bon lapey. Enn dimoun, kan li pe fer zefor, ena dimoun, zot travay, enn fason, sa kantite travay ki zot fer la, me zot lapey bien tigit. Eski nou kapav dir enn dimoun ki pa pe fer zefor sa? Ena dimoun travay, pran depi gramatin, travay dan lizinn 7 er. Li fini travay 8 er, li fer overtime. La osi, depans boukou, san gaspiyaz. Eski ou kapav dir enn dimoun ki pa pe travay sa? Enn dimoun pe travay sa. Me malgre tou sa travay la, petet li pe travay, e pena dout la, li travay pli dir, li travay plis ki enn dimoun ki pe gagn gro, gro lapey. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn dekret sa pou li. Li kapav pe travay, li pe fer zefor, me selman li pa pe reisi zwenn sa de bout la, pena dout ki li merit zakat. Donk, selwi ki ris, e sa, normalman, sak, mo nou dir, enn mizilman, li bizin kontan pou li donn zakat olie ki li pran zakat. E letan kapav, nou, sirtou kan nou pe aprann, nou ena konesans, se kan nou ena sifizaman larzan, fode pa nou al rod, rod zakat. Me selman kan nou konn tre bien, de nos jours, enn mousibat lor sa ommat la, sa zafer rod, rod zakat la. Tou dimoun kontan, pa tou dimoun, me boukou dimoun kontan, savedir gagn larzan fasil. Savedir tou mwayin bon pou gagn larzan. Ena dimoun li pa merite, ena dimoun li ena lakaz, li ena larzan, ena de lakaz, ena biznes. La osi ankor pe rod, li pe rod zakat. Savedir tou mwayin bon pou rod zakat. E kouma rod, sirtou dan o nivo, savedir bann organizasion e ki pe fer bann travay sosial, kouma rod sertin ransegnman, zot disparet. Konbien fwa, dan biro mem, ena dimoun li vini, li bizin ed, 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 bizin tel problem, tel problem, donn so kart didantite, donn so ladres, mo vini enn swa, vwala. Enn sel la, enn sel la, ale. Sa, ou fini, kan dimoun, si vreman li dan problem, li an bezwin, li pa ti pou per pou donn ou so kart didantite, ni li ti pou per pou donn ou so ladres. Ena dimoun, li donn ladres, kan ena rode, zame trouv li dan sa plas la, ena lot dimoun ki res dan sa plas la. Ena dimoun, savedir li vini avek enn sertenn argiman, ki swadizan li merit zakat, genuine, me selman kan ou demann li, par exanp, enn dimoun dir ar ou koumsa, ena problem lasante. Li bizin al fer enn operasion, inposib ki li pena enn papie. De nos jours, tou zafer lor papie aster. Inposib ki li pena enn prev pou montre ki li malad. Me sa enn dimoun ki ou kone, li pe, savedir rod gagn larzan fasil. E ena dimoun, par exanp, sa osi nou zwenn. Enn bann kiksoz ki nou bizin fer atansion. Enn fwa enn dimoun, li vini, li finn prezant enn papie genuine, ki li bizin fer enn pikir, kwa lor sak 2 semenn, e sak dan enn mwa, li bizin fer de pikir, enn pikir 7000 roupi. Genuine. Ok? E, savedir, inn donn li enn premie pikir, inn donn li 7000 roupi pou li al fer pikir la, li vini. E kan inn donn li sa, inn fini dir li koumsa, e ler kan li retourne pou li gagn deziem fwa, nou pou donn li. Me selman li amenn resi pou premie la. Deziem fwa li vini, li dir, "Mwa, ou kone klinik pa'nn donn resi." Sa ou fini trouve pe rakont zistwar. Li dir, "Dimoun la bizin fer pikir la, li, papie genuine, vreman li bizin fer pikir la." Li aksepte servi sa larzan la dan enn lot fason, o detriman de so prop lasante. O detriman de so prop lasante, li aksepte al servi sa larzan la. E parfwa kan ou fer resers, ou pa gagn bon informasion, selman apre, lerla ou gagn bann informasion ki bizin sa dimoun la, savedir, dapre bann informasion ki nou gagne, nou dir si enn dimoun, nou donn li 7000 roupi pou li al fer enn pikir, e ki so madam, so zanfan pena manze bwar dan lakaz, li servi 7000 roupi la pou li al aste manze bwar. Nou dir, dizon, o detriman de so lasante, li aksepte pou nouri li, kote manze, bizin manze, so madam, so zanfan, me anverite, lamazorite ka, sa bann ka ki ou tande la, lamazorite se larzan la finn mal servi sa. Mazorite ka, li pa bizin manze, bwar, mazorite ka, e then fini dan kiksoz ki napa bizin. Bazan lor la, nou dir, nou bizin pran kont, nou pa kapav, kouma dir, ena dimoun kan ou demann li papie, par exanp, enn dimoun, enn fwa li dir mwa koumsa, der so papie CEB inn vinn tan, mo dir li, "Ok, kit ou bil, kit li dan biro, nou pou fer pey enn som ladan." Li ankoler, lor telefonn li ankoler. Koumansman, sa ou pena konfians lor mwa, tousala tan ou konn mwa, lot, lot. Pa kestion konfians sa, ou ena enn problem, bizin pey ou bil elektrisite. Mo dir ou kit bil la, mo pey li. Me ki problem ena ladan si mwa mo pey li? Kifer ou exiz pou mo donn ou larzan la pou ou al peye? Sa osi, ena dimoun ankoler. Li anmerde, mo ankor pe explik li, mo dir li prosedir, enn travay, enn biro, pa pou mwa, lot. Li ankoler, li koup telefonn. E la, sa se bann realite ki nou pe viv e ki se pa kafir ki pe fer sa la, se mizilman mem ki pe fer sa. Donk, nou bizin fer boukou atansion. Alor, nou konsey bann ki zot ena larzan, napa rann, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa larzan la, li pa halal pou bann ki ris, setadir pou bann ki la, li pa halal. Selwi ki pe pran li, li pa merite, kone ki sa larzan la, li vinn haram pou li. E koumsa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li pa halal pou enn dimoun ki for e li ena lasante. Setadir selwi ki for, li ena kouraz, li kapav travay, ki li travay, li napa fie lor zakat. Koumsa mem raporte par Ubaydullah ibn Adi ibn al-Khiyar, li dir, de personn finn inform li, setadir de parmi bann sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn inform li ki zot ti al kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou demann li konsernan sadaqa, setadir konsernan zakat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn get zot de bien, setadir finn get zot bien. فرآهما جلدين. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trouv zot solid. فقال: إن شئتما أعطيتكما. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot, si zot oule, mo donn zot. ولا حظ فيها لغني ولا لقوي مكتسب. E pena okenn par pou leris ladan, e non pli pou selwi ki solid, ki kapav akerir rises. Setadir, enn dimoun, normalman, kan li ena pou partaz so zakat, li pran sertin ransegnman, e finalman, dapre ransegnman ki li gagn, li trouv dimoun la merite. Li trouv dimoun la merite. E apre, li al kone, li al aprann ki dimoun la napa merite. nou, dan enn ka koumsa, enn fason nou pa responsab. Inportan se nou fer zefor pou nou kone eski ka la, li genuine oubien li pa genuine. Koumadir, parfwa nou kav mal gagn ransegnman, parfwa nou kav, nou pa gagn ase ransegnman. Inportan se nou fer zefor, parski enn amanat, ou larzan, ok, o nivo enn organizasion, se enn amanat sa, nou pa kav, parski kan ou donn, par exanp, ou kit ou zakat avek nou, pou nou partaz sa zakat la. Se enn amanat, pa pou mwa sa larzan la. Li enn devwar lor nou pou nou pran kont, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fason dan sa hadith la, ki li dir? Li dir, Leprofet inn get zot, inn get zot bien. La, li pran enn tigit kont, li pran kont, e finalman, li dir zot, si zot anvi, mo donn zot, me selman kone ki pena par ladan pou selwi ki ris e pou selwi ki ena kouraz e li ena lasante pou li travay. Deziem kategori dimoun, se enn miskin. Miskin, nou dir, se selwi ki li pa pe kav zwenn de bout. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dekrir miskin, li dir, le miskin, li dir, "ليس المسكين بهذا الطواف الذي يطوف على الناس." Li dir, le miskin, se pa selwi ki pas kot bann dimoun, "فترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان." Le miskin, se pa selwi ki pas kot bann dimoun e li gagn enn ou de bouse manze, oubien li gagn enn oubien de tam. قالوا فما المسكين يا رسول الله؟ Bann sahaba, radiyallahu anhum, zot demann avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, be ki vedir miskin? قال الذي لا يجد غنى يغنيه. Li dir, le miskin, se selwi ki pa pe trouv enn rises pou satisfer li. ولا يفطن له فيتصدق عليه. Li pena ase rises pou satisfer so bezwin. E bann dimoun pa remarke afin ki bann la donn li lasarite. E non pli, li debout pou demann bann dimoun. Setadir, dapre sa hadith la, ena bann dimoun vreman, setadir, zot merite, zot an bezwin, ni zot pou al demann dimoun, e ni bann dimoun konn zot. Ni zot pou al demann dimoun, e ni bann dimoun konn zot. E sa, par lord Allah, bann frer, ena sa kalite dimoun la ankor exist de nos jours. Sa ena bann dimoun vreman, zot dan boukou difikilte, selman zot napa sa bann dimoun ki zot kontan tal lame la. Oubien pou al demann, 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 demande partou. E an zeneral, nou pa dir li tou, me nou dir an zeneral, bann ki demande, an zeneral, se bann ki zot pa tro an bezwin sa. An zeneral, nou dir, nou pa dir tou, ena dimoun kan li pe demande, vreman, li an bezwin. Me boukou bann ki demande, se bann ki napa an bezwin. Parski parfwa, si ou realize, sa bann ki demande la, pa panse ki zot gagn tigit larzan par zour sa. Zot gagn boukou la, zot gagn boukou larzan sa. Si ou kalkile 1 roupi, 1 roupi, 1 roupi, fer boukou sa. Mwa, mo deza rant dan enn tabazi, midi 15. Enn sarite, li vinn sanz so bann roupi. Li vinn sanz so bann roupi ki ler? Midi 15. E sa avan mo al aprann sa, lane 2000 par la. Midi 15, li'nn fini gagn pre 450 roupi. La ankor ki ler la? Ankor midi 15 la, 450 roupi. Ena dimoun pe travay, li pa gagn 450 roupi zourne. Ena dimoun pe travay, pa gagn 450 roupi zourne. Alor, sa la, nou pa dir tou koumsa, me boukou bann ki demande, zot napa merite. E, setadir nou, kan nou kone enn dimoun, li an bezwin, e nou kone ki li pena labitid demande, prefer nou al ed sa bann kalite dimoun la. Prefer nou al ed sa bann kalite dimoun la. E oubien ena bann dimoun ki zot onte. Alor, tan kapav nou donn bann ki nou kone zot merite, nou pa, on va dire, tro ouver laport osi. E sirtou sa, bann la, se, kone si nou pa ed zot, e nou kone ki zot an bezwin vreman, lerla ki zot pou gagn sa move labitid pou al demande, pou al tal lame partou. Alor sa se deziem kategori dimoun. Trwaziem kategori dimoun, baze lor sa ayat Koran la, se والعاملين عليها, bann ki travay konsernan zakat. E la, li inportan, bann frer, pou nou konpran ki vedir bann ki travay dan zakat. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena zakat lor zanimo, nou aprann sa. E ti ena zakat lor plantasion. Zakat zanimo, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti avoy bann dimoun pou al gete konbien zanimo ena, konbien zakat sa dimoun la bizin tire, e zot pran sa zanimo la, zot amenn sa kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E mem zafer pou plantasion, kan pe fer rekolt, bizin kalkile konbien zakat ena, e konbien rekolt finn ena, konbien zakat bizin tire, answit pran sa vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bazar lor la, nou konpran bann ki travay, se bann ki zot fer zefor, zot fer zefor pou ki Leprofet, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir pou met zot parmi sa kategori la. E sa, li pa enn kiksoz ki zeneral. De nos jours, nou konn tre bien nou, dan bann biro, dan bann organizasion islamik, mazorite dimoun, kan tir zakat? Dan Ramzan. Koni, ha? Dan Ramzan, mazorite vini tir zakat. Andeor Ramzan, enn ler nou pou gagn koumsa. A poz nou kestion, sa dimoun ki pe asiz dan so biro la, li pa fer nanye, li. E li pena zis sa kom travay li, ena lezot travay li. Enn mwa, li zis tir resi li, apre li ramas kas. Li donn sa enn, li donn resi la enn dimoun, li kolekte sa zakat. Answit, li pou al fer sertin bann survey. Oubien survey la, lamazorite deza ena enn lalis ki inn fer, travay lor sa mem lalis. Pena okenn zefor, pena okenn sakrifis, pena nanye. E la osi nou dir, si inn travay, si inn travay konbien? Enn mwa. E eski ena kit biro, oubien kit organizasion islamik dan so biro, ki pandan enn mwa la, pran depi 9 er, li ouver ziska 4 er, li ferme, sa dimoun ki met li an sarz pou ramas zakat, li res isi 9 er a 4 er, ramas ziska tanto, pa exist sa. Bazar lor la, nou dir, ena li, akoz sa nou bizin fer atansion. Pran zakat, donn sa bann la, e la osi, pa zis dan mwa Ramzan ki pou pey zot la, pou tir zot lapey pandan enn an depi kas zakat. Tir lapey, selwi ki travay dan biro depi kas zakat, pena li ki se enn gran erer. Aster, asosiasion, so manager, so manm, so lot, lot, parfwa sa osi, bann la gagn depi dan kas zakat, e pena dout ki zot napa merit sa, zot napa merit zakat. Sa enn kiksoz ki nou bizin fer atansion. Si demin nou pe pran responsabilite, par exanp, o nivo sa masjid la, pou zot kolekte zakat, zot partaz zakat, alor kone ki se enn travay ki zot bizin fer li volonter, parski pa pou ena bel zefor pou zot fer sa. Pa pou ena bel zefor, li pou zis par preske dan enn mwa, nou dir, sa osi pa, ou pa pe travay 12 er tan, 8 er tan, full ladan, ou pou al fer enn de survey oubien enn frer, parmi zot mem pou dir, mo konn tel ka genuine, tel ka genuine, tel ka genuine, finalman, ou finn gagn lalis, ou partaze, san ki ou fer okenn zefor, san ki ou preske pa fini ena zefor. Tandis dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa bann la, zot travay sa. Inn ale, inn konte, inn pran zanimo la, inn vini, inn al lor san, inn al get plantasion, inn al kalkile konbien rekolt finn fer, finn kalkil zakat, finn pran zakat la, finn vini, e finn al distribie. E la, zefor ziska distribie la osi pa al distribie aster. Mazorite, distribie la osi pa al distribie. Ena pou partaz rasion. E sa nou pou koz la kan nou koz lor zakatul fitr. Fini tir rasion, fini mete, vinn kot biro, pran zot rasion, ale. E mem sa lapenn pou pran sa zakat la, pou al kit sa kot sa dimoun pov la, sa osi pena. Tou zafer fer dan biro, vinn la mem, vinn pran, tou zafer an plas, finalman pa fini ena okenn zefor. Nou pa krwar ki ena kit biro ki mete zis pou zakat e ki pe travay enn an pou tir lapey enn an depi dan sa kas la. E so prev, ayat Koran la, deziem prev, dan Sahih Muslim, raporte par Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith, li dir, li avek Al-Fadl ibn al-Abbas, zot finn demann Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, pou ki Leprofet servi zot, ler pou fer bann travay konsernan sadaqa. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, "Inna sadaqata la tahillu li Muhammad wa la li ali Muhammad." Alor, kone ki sadaqa li pa halal pou Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, e lafami de Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Si zot pou travay, zot pa pou gagn okenn larzan. E sa kategori la, se enn dimoun vreman li pe travay pou kolekte zakat, pou distribie zakat, li merit larzan ladan, mem si li enn ris, li pa enn problem. Konpran sa bien. Nou fini koz konsernan pov la. Nou fini koz konsernan miskin. La bann ki nou pou koze, nou pa pou koz konsernan pov, miskin la. La se bann lezot kategori. Enn dimoun, si vreman li pe travay dan kolekte zakat, distribie zakat, li travay vreman, bizin donn li enn larzan, mem enn dimoun ena larzan, li pa enn problem, sena pou donn li depi zakat. Nou pa pe donn li sa akoz ki enn miskin oubien akoz ki enn pov, me nou pe donn li sa pou travay ki li finn fer dan sa kote la. Katriem, se al-muallafati qulubuhum. Al-muallafati qulubuhum. Ki vedir sa? Sa li rasanble plizier kategori, baze lor hadith Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Premierman, se enn dimoun ki nou ena lespwar ki li pou kapav aksepte Lislam. Nou ena lespwar ki li pou kapav aksepte Lislam. Nou donn li depi zakat pou sa vinn enn mwayin pou li aksepte Lislam. Pou sa vinn enn mwayin pou li aksepte Lislam. E sa, fode nou ena sa lespwar la, nou pa pe ouver laport la pou tou bann kafir. E kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn donn sa kalite dimoun la, se li ankor enn kafir. Pa tou, li pa zeneral, kafir pa merite zakat. Me nou kone enn kafir, setadir li lor balans. Li kapav, setadir nou ena pli boukou lespwar ki li pou kapav aksepte Lislam. Li permisib pou nou donn li zakat, setadir pou li trouv bonte de bann mizilman, e sa vinn enn mwayin pou li rant dan Lislam. Safwan ibn Umayya, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn li depi bitin Hunayn, e ki li finn temwagn sa antan ki enn moushrik, li dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn kontigne donn mwa, ziska ki li vinn lapersonn lepli emab a mwa, e ki avan sa, li ti lapersonn ki mo ti pli ena degou pou li. Get kalite ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ena dan li. Li'nn kontigne done, li'nn kontigne donn Safwan ibn Umayya. Safwan ibn Umayya dir, li, setadir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sete lapersonn ki mo ti pli ena degou pou li sa. Me li'nn kontigne donn mwa, li'nn kontigne donn mwa, ziska ki li'nn vinn lapersonn ki mo pli kontan. E ena enn lot prev ankor, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li finn donn enn ki finn aksepte Lislam, li'nn donn li, sa personn la, li finn retourn kot so tribi, li'nn dir, "O mo tribi, aksepte Lislam, kan sertennman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li donn enn kalite done ki li pa per lapovrete." Par sa, nou kapav gagn leker de sertin bann ki nou kone zot kapav aksepte Lislam, nou donn zot pou nou fer zot rant dan Lislam. Koumsa mem, pou enn ki finn fek aksepte Lislam, pou enn ki finn fek aksepte Lislam, si nou trouve, li kapav dekouraze, li rekit Lislam, li renons Lislam, li fek aksepte Lislam, li enn mizilman. Nou kapav donn li zakat, mem li ena larzan, nou kapav donn li zakat. Pou ankouraz li, pou li tini ferm lor sa din la. E sa, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inni la u'ti ar-rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu." Li dir, sertennman, mo ti pe donn enn personn zakat, e ena enn lot ki mo ti pli kontan pou donn li sa zakat la. Atansion, avek lafreyer, atansion ki Allah subhanahu wa ta'ala ranvers li dan lanfer. Atansion ki li retourn ver koufr. E parmi bann prev, dan Sahih al-Bukhari e Sahih Muslim, enn fwa, raporte par Abu Sa'id, li dir ki Ali radiyallahu anhu, li finn anvway enn lo ki ti ankor dan so later tou, depi Yemen, li finn anvway sa kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn partaz sa parmi kat personn. Parmi Al-Aqra' ibn Habis, Uyayna ibn Badr, Alqama ibn Ulatha, Zaid al-Khayr. Answit, alafin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ata'allafuhum," li dir, "Mo pe anvi gagn zot leker." Koumsa apel mu'allafa qulubuhum. Se, setadir nou fer ulfa, setadir nou enb anver zot, afin ki nou gagn zot leker, swa zot rant dan Lislam, swa zot vinn pli ferm dan sa din la. Parmi bann ki merit zakat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa fir riqab," pou liber bann esklav. E sa, li rasanble de kalite esklav, enn la apel li mukatab. Se enn esklav ki li finn fer enn kontra avek so met, si li donn tel som larzan, so met liber li. Sa esklav la, nou gagn drwa donn li zakat pou li gagn so liberte. Oubien enn esklav ki li kot enn kafir, e nou aste sa esklav la, nou liber li pou tir li depi kot sa kafir la. Pou nou tir li depi kot sa kafir la, sa se esklav. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wal gharimin." Ki vedir wal gharimin? se andete. Anverite, se pa ninport kisannla ki'nn pran det sa. Se selwi ki li finn pran langazman, oubien li finn pran sarz enn det. Li finn pran sarz enn det. Setadir, entel li andete. Entel li andete. Fer koumadir, enn frer, li dwa enn lot frer larzan. Li pa pe ranbourse, li dan difikilte, sa deziem frer la pe anvi, sipa met li lakour. Alor, mwa, mo dir, pa met li lakour, mo pran sarz det la, mo pou ranbours det la pou li. E finalman, li dir, mwa, gagn drwa donn mwa zakat pou mo ranbours sa det la pou sa frer la. Gagn drwa donn mwa zakat pou mo ranbours sa det la pou sa frer la. E sa raporte par Qubaysa, li dir, "Tahammaltu hamalatan." Li dir, mo finn pran sarz enn det. "Fa ataytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam as'aluhu fiha." Alor, mo finn vinn kot Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo demann li konsernan sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li res lamem, ziska ki nou gagn sadaqa, ler nou gagn zakat, e nou pou ordonn pou donn twa sa zakat la. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek Qubaysa, li dir, "Ya Qubaysa," li dir, "O Qubaysa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadin thalatha." Sertennman, demande, setadir demann ed, li pa halal eksepte pou trwa kategori dimoun. Rajulun tahammala hamalatan. Enn dimoun ki pran sarz enn det, fahallat lahu al-mas'ala hatta yusibaha thumma yumsik. Pou li, li permisib pou li demande, pou li demann zakat ziska ki li gagn lakantite li sipoze ranbourse kom det, answit li aret pran. Answit li aret pran. Ler si demin nou pran sarz enn det, nou pran sarz enn det 25 000 roupi. Pankor ou kolekte zakat, ou al pran, ou gagn 50 000 roupi, ou kontigne pran, e sa enn lot mousibat ankor lor sa oummat la ankor sa. De nos jours, ou kone ena boukou ka kote lasante, kote bann operasion, lot tou. Enn dimoun li pov, nou pa donn zakat, anverite, dan kote lasante, li pa form parti ladan la, kouma nou aprann. Selman dimoun pov, li bizin swagn so lekor, antan ki enn pov, nou kapav donn li sa, nou kapav donn li zakat pou li al fer so operasion. Me azordi, avek plizier organizasion ki ena pe ena kontrol, lot enn dimoun li bizin 200 000 roupi pou li al fer operasion. Li kit papie kot tou organizasion, lot, lot, lot. Finalman, li kapav ramas 500 000 roupi, personn pa kone. E li, li an bezwin konbien? Li an bezwin zis 200 000 roupi. Dan tou sa bann ka operasion ki nou gagn o nivo biro la, par lord Allah, ena enn sel ka ki mo kone, enn frer ti telefone, li dir, "Ou kone, nou fini gagn sifizaman larzan, setadir sa demann ki nou fer la, cancel." E mwa, mo pa krwar ki dan tou sa ka la, enn sel ki gagn sifizaman larzan. Boukou inn bizin gagn larzan, me se enn mwayin ankor pou gagn boukou, pou gagn boukou larzan, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa bann dimoun la realize sa larzan anplis ki zot pe pran la, zot pa merit sa, li vinn haram pou zot sa. Deziem kategori dimoun, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa rajulun asabathu jaiha, ijtahat malahu fa hallat lahu al-mas'ala." Deziem kategori dimoun, se enn dimoun ki so dibien finn detrir par kit kalamite, pou li, li gagn drwa demande, hatta yusiba qawaman min aish, ziska ki li gagn sifizaman larzan pou li viv, pou li regagn so bann zafer. Kouma li fini korek, li aret demande. Pa, par exanp, enn dimoun so lakaz finn pran dife, li bizin 100 000 roupi, par exanp, pou li aste bann kiksoz de baz pou li kapav redres lakaz la, plis si pa matla inn brile, lili, lot, li fini met tou sa zafer la. Pa nonpli, li demande, li bizin 100 000, li fini gagn 100 000, vinn 150 000, vinn 175 000, li res kontigne pran, pran mem. E sakenn bizin rekonet ki li pa gagn drwa pran plis ki li merite, enn fwa ki li gagn, li bizin aret, aret pran. E sakenn pran so responsabilite. Enn dimoun, so lakaz inn pran dife, kouma nou pou al kone nou konbien li pe ramase? Li tousel kone, parski nou pena enn kontrol o nivo nasional ki pe kapav kontrol tousala. Ena diferan organizasion, e sa ou kone avek kantite divizion ki ena parmi mizilman, kantite jamaat ki ena, pa pou gagn solision sa. Pa pou gagn solision sa. Selwi ki pe profit sa lokazion la pou li fer larzan, alor li bizin kone ki li pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. E trwaziem, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, e enn dimoun ki pov, enn dimoun ki vreman li pov, trwa dimoun, parmi so, ena trwa dimoun ki zot ena enn ran dan sosiete, depi so tribi, zot deboute, zot dir ki entel, vreman li pov, alor pou li, li gagn drwa demande, ziska ki li gagn lasom larzan ki li fer li sorti andeor lapovrete, e li arete. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Qubaysa, li dir, "Fama siwahunna min al-mas'alati ya Qubaysa." Li dir, "Apar sa trwa la, o Qubaysa, selwi ki demande, kone ki se enn larzan haram ki li pe manze." Setadir selwi ki li pe demande e ki li pa parmi sa trwa kategori dimoun la, kone ki seki li pe manze la, se li, li haram. Setiem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa fi sabilillah", dan semin Allah. E ki vedir semin Allah? Ki vedir semin Allah? Semin Allah, nou kapav konpran li dan de fason. Sabilillah, semin Allah, dan ninport ki bon travay. E semin Allah fer referans boukou a jihad. Dan Koran, boukou plas kot finn servi sabilillah, se konsernan jihad. An verite, bann frer, li pa zeneral sa. Kifer nou dir li pa zeneral? Kifer nou dir li pa zeneral? Si nou dir sabilillah, li zeneral, e ninport ki bon travay, nou kapav donn zakat. Nou kapav donn zakat par enn lekol islamik pe ranze, oubien depans dan lekol, oubien pe ranz enn masjid, oubien pe ranz enn madrasa, tousala sabilillah, vreman dir. Selman, dapre fatwa de bann oulama, tousala pa gagn drwa, zot pa parmi bann ki merit zakat. Kifer nou dir, sa mo sabilillah dan sa ayat Koran la, li pa zeneral, ha, ninport ki ou panse sabilillah, net ou pran ou donn zakat. Kifer? Sinon, dan tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione depi komansman, pa ti pou ena okenn sans. Parski kan ou pe donn enn pov zakat, eski pa sabilillah sa? Sa osi sabilillah. Ou pe donn enn miskin zakat, pa sabilillah, sa osi sabilillah. Ou pe donn enn dimoun ki pran sarz enn det zakat, sabilillah, wi, sa osi sabilillah. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala li mansionn tousala, answit li vini li dir sabilillah? Alor sa se enn indikasion ki sabilillah dan sa ayat Koran la, li pa sa, parski ena de sans kouma nou dir. Li wi, sabilillah, semin Allah, ninport ki bon aksion. E la enn ki pe koz konsernan jihad, alor ou kone ki, premierman, se dan jihad, e deziem, bazan lor hadith Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li konsider hajj si kom sabilillah. E sa ena prev direk. Alor nou, nou dir, jihad, setadir bann mizilman pe al fer jihad, nou gagn drwa aste zarm oubien pey zot fre oubien donn zot larzan pou zot kapav fer jihad kont bann kafir. Sa se enn sabilillah. Deziem sabilillah, nou dir dan hajj. Kifer? Bazan lor hadith. Li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Ibn Abbas dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe al fer hajj, enn madam finn dir avek so misie, "Fer mwa fer hajj ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Misie la finn dir li koumsa, "Mo pena mwayin pou mo fer twa fer hajj." Madam la finn dir li, "Fer mwa fer hajj lor to samo ki to ena. Lor to samo ki to ena. Tel samo." Misie la dir li koumsa, "Sa samo la, mo finn retenir sa pou semin Allah." Seki vedir semin Allah, pou jihad. Mo'nn retenir sa pou, setadir pou al fer jihad. E la personn, li finn al demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E la, bann frer, get bann sahaba, radiyallahu anhum, dan ki fason zot konpran sa din la. Li konpran sabilillah. So madam pe dir li amenn li fer hajj, li dir non, ha sabilillah. Li pa'nn kontant li lamem, li al demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Rasoulullah, "Mem zafer, mo madam inn fer ou salam, e li pe demann mwa pou mo amenn li fer hajj ansam avek ou, e mo'nn dir li mo pena nanye pou mo amenn li fer hajj lor la, li dir mwa, amenn mwa fer hajj lor tel samo, e mo'nn dir li sa samo la, mo'nn retenir li pou mo avoy dan semin Allah." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek sa sahabi la, "Ama innaka law ahjajtaha alayhi kana fi sabilillah." Li dir, "Ebien, si to fer li fer hajj lor sa samo la, se li dan semin Allah." Alor, bazan lor la, bann oulama dir, hajj, li form parti dan sa semin Allah. Ler si enn dimoun, li pe pran zakat, li pe pey hajj pou enn dimoun, li rant dan sabilillah. E parmi bann kiksoz ankor ki bann oulama finn dir, malgre ki pena prev direk ladan, dir pou enn kikenn ki pe aprann din. Kifer? Ler si li an bezwin, kifer? Se parski li osi li dan semin Allah, parski jihad, ena de kalite jihad nou fer. Nou fer jihad avek konesans e nou fer jihad avek zarm. E la osi, zot dir pou depans sa etidian la, pa pou, sipa konstrir Darul Uloum, oubien, sipa liniversite, sipa bann lezot zafer, non. Setadir zis pou sa dimoun la, li al aprann, e kan li vini, vreman, li fer jihad avek sa konesans la. E sa, kouma nou dir, se jihad fer avek de kiksoz. Witiem, se Ibn Sabil, se enn vwayazer. Ki kalite vwayazer? Se enn vwayazer ki li'nn vwayaze, par exanp, enn Saoudien, par exanp, milioner dan Larabi Saoudit. Li vinn Moris avek enn som darzan. Kan li vinn Moris, bann la inn kokin tou so larzan. Bann la inn kokin tou so larzan. Setadir, malgre ki dan Larabi, li enn milioner, la dan Moris, li merit sa, li merit sa. Savedir li pou viv enn semenn. Nou bizin, nou gagn drwa donn li zakat pou so depans pandan enn semenn. Sa se sa ki vedir Ibn Sabil. Se sa ki vedir Ibn Sabil. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, la sa ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan sa. E se pa ninport ki va pa demin, mo vini, mo dir koumsa, ou kone, mo anvi al promne Dubai. Donk, pey enn tiket pou mwa avek ou zakat, parski Allah inn dir vwayaze. Non. Se enn kikenn ki fini vwayaze dan sa pei la, li gagn problem larzan, nou kapav donn li zakat pou kouver so depans, e sa, li pena pou retourne, li pena pou retourne sa, li pena pou retourne, parski dan sa moman la, li merite, li servi li. Alor sa se kategori, bann kategori ki merit zakat dapre ayat Koran, kouma nou finn dir, bann frer, si Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn sa wit kategori la, e answit li finn dir se enn obligasion depi Allah, kone ki nou bizin limit nou avek sa wit kategori la, nou pa al ouver laport pou nou al donn zakat a bann lot kategori ki pa finn fer mansion dan sa ayat Koran la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion, ki Allah Rabbul Alamin li pardonn nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou. E nou koz konsernan selwi ki pran sarz enn det. Setadir, an verite, par sa nou koumans, selwi ki pran det, li pa merit sa, li pa merit zakat. Enn dimoun pran det. Setadir, li pran det pou so prop bezwin. Me, si dimoun la, li pe gagn difikilte pou ranbours det la, lerla nou kapav donn li zakat, pa akoz sa kategori ki'nn fer mansion isi la, me akoz ki li vinn enn ki li an bezwin, enn ki li an bezwin pou ranbours sa det la. Li vinn enn ki li an bezwin pou ranbours so det. Alor sa se explikasion pou azordi. E inshallah, lasemenn prosenn, nou pou explik konsernan zakatul fitr. An bref, nou fini explik konsernan zakat. E sa, enn konsey ki mo donn zot, bann sapit parey, me ninport ki sapit. Akoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann bann ki ena konesans kan zot pena konesans. Alor, ninport kan, mem pou kalkil ou zakat, oubien konsernan kantite zakat, oubien ou anvi donn enn dimoun enn zakat, li dan ou lavantaz pou ou poz enn kestion a selwi ki ena konesans avan ki ou al delavan. E sa bann sahaba mem finn fer li ki nou devlop sa kalite la dan nou. E enn parmi bann kestion ki boukou dimoun poze konsernan bann ki merit zakat, eski mo gagn drwa donn zakat enn pros? Eski mo gagn drwa donn zakat? Par exanp, enn pros, li pov, par exanp, mo frer, li pov, eski mo gagn drwa donn li zakat? So prinsip ladan, bann frer, kone selwi ki pa sou nou responsabilite, nou gagn drwa donn li zakat. Selwi ki li pa sou nou responsabilite, nou gagn drwa donn li zakat. Par exanp, mo frer, li marye, li ena so lakaz enn kote, so depans pou li, li pov, mo gagn drwa donn li zakat. Mo ena enn frer ki li tipti, sipa, li ena kit problem, mo'nn pran so sarz pou mo get li, setadir pou li, mo pa gagn drwa donn li zakat. Oubien mo ser, li pa'nn marye, par exanp, mo'nn pran li sou mo responsabilite, mo dir mo pou get li, li pa merit zakat. Me mo ena enn ser ki inn marye, ena so lakaz pou li, so depans pou li, pa sou mo responsabilite. Li an bezwin zakat, li nou kapav donn li zakat. Donk sa se so prinsip ladan. Bann pros ki pa sou nou responsabilite, nou kapav donn zot zakat. Bann ki sou nou responsabilite, nou pa donn zot zakat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profite avek seki nou finn aprann. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Stay. li obligatwar.